Lḥerf-iw yebda f ṭa, yemma-s teḥfeḍ lexyaḍa, ttfaṣil texḍa. Lḥerf-iw yebda f cin, jida tferṣunt cin, taqcicin, timiṭucin. Sliman-inu. Aql-ik ṣafi. D tagi d tamɛict ufennan yerna puryan. Azgir ḥeḍṣnan, ad rappiɣ u mazal. Ǧeɛḍa, amek mu tessineḍ ad trappiḍ ula d tifdent n ticcert? Ah oui, ma yebɣa Rebbi. Widak ad tekkaten-id ttzuxxuḍ akken toujours, yax. Xaṭi, nini, zeɛf ara, wagi d yiwen umeddakel-iw i t-id-ifkan ad jerrbeɣ lḥif, anutan tur s lixṣaṣ. Neɛya deg labas, neɛya deg tawant, d i yellan akk-nni. Ay at taddart, ya ma tḥemmlem-iyi ad ttiliɣ deg wulawen-nwen, ya ma tkerhem-iyi ad ttiliɣ deg lbal-nwen. Lliɣ, lliɣ. Ah, dayen, ala xir, a chance. Ya Dda Lbacir, awi takeṛṛust-iw. Dda Lbacir, awi. Awi takeṛṛust-iw. Neɣ a yemma d isennanen, wekkleɣ-ak Rebbi a Paččus. Pittu, sufel uɣyul, tbehdel-iyi. Ah, mačči d aɣyul, d izem ur ivaksini wara, d ccer i s-ixedmen akka dinna. Ccer, imi ara k-d-iniɣ yiwet lḥaǧa. Ad nexdem-as aman. Xemṭas la vidange, ma nekk ad k-d-iniɣ bye. Axzu cciṭan a Iblis! C'est bon! Axzu cciṭan! C'est bon! Aha kan, aha. S kra n tin itebɛen ccit taf lbenna i tayri. Yiwwas ad tbeddel fell-i. Aɣyul iǧǧan tixir-is terna lxetyar. Amek ara s-nexdem tura i ṭunubil-agi? Ur ẓrim ara akk amek ara s-nexdem? Tɛewqem akk, efk-iyi-d ad tt-awiɣ. Ttawiḍ? Ah, ima wwiɣ-tt, ah. Ya, i wacu tettawi ara nekkini? Ayɣer mačči akka tt-yawi? Lxaṭer pas de chance-agi, nettalas akk deg ṭunubil-agi. Ya xuya, s kra n lmus ttayla xuya. Ah. A xuya, tebɣiḍ ara tt-yawi wagi, tefka i umḍan. Acu? Akkagi? Ah. Ki twella deg lecɣal-agi akkit, la mécanique-is akkit, lhala, ẓriɣ à peu près amek. Ma la kra, ad tt-awiɣ nekk, ya. Ma la kra yellan tessnem-iyi. Ad wen-d-contacter. Parce que yesɛa lḥeqq, wagi yettxalaḍ akk, yettxalaḍ akk iqerbuben-agi. Aha. Netta yezmer ad tt-yezzenz, ad ixelleṣ akk idrimen i tettayal taddart i pas de chance-agi. Ad tḍemneḍ keččini? Ad t-ḍemneɣ. Ur ixeddem ara pas de chance? Ad t-ḍemneɣ wagi. Ixuṣ ad ikemmel ula d sebbaḍ, neɣ? Wagina, wagi yexḍi kullec. Ad tḍemneḍ? Ad t-ḍemneɣ. Ihi anta ssura-ines? Aywa. Ḍebber aql-ik kečč i ssneɣ. D nekk. Hatta, acku. Kkes aɣilif. Ihi kečč i ssneɣ. Kkes aɣbel, mačči ḥaca mi d ass-agi yessen wagi, neɣ aql-aɣ akk di taddart. Ihi dayen, ihi ur sɛiɣ d acu ad d-iniɣ ihi. Bon, muqel daɣen kečč ɣur-i. Ah. Anɛam. Ad nehder tura. Ad nehder, ad tt-nefru akken i k-neɛjeb ad nehder. Ṭumubil-agi d taddart. Taddart, ih. Ttayal akk deg-s, akk taddart akk ttayal deg-s akk. Ih, ẓriɣ, anɛam. Keččini mi tezzenzeḍ, s kra n wid d-yusan ar ɣur-k ad txellṣeḍ. Y a pas de problème. Araju ad izwir deg-neɣ nekkni. Wagi tura iban. Anuka mačči nekkni ur d-nettawi ara, s wacu ara tettwaxelleṣ? Ah, bien sûr, tagi tban. Ah, twalaḍ. Ad izwir deg-neɣ, umbeɛd ad txellṣeḍ taddart, s kra n wid d-yusan ɣur-k s axxam ad txellṣeḍ. Ixḍa-ken walef. Ixḍa-ken walef. Xlaṣ. Dayen? Izmer s yas azekka, neɣ s d-azekka, lecɣal-nwen akk ad reglin. Ihi xlaṣ. Hanti ssura ay argaz lɛali. Yerbeḥ. Ɣur-k ay tḥecmeḍ. Yerbeḥ. Ad ttekleɣ fell-ak. Kkes aɣbel. Ay aɛmi Lbacir. Lamana tewweḍ bab-is. Yerbeḥ. Ṣaḥ. Ay. Ay. Iyo. Ay. Ya, akkagi. Ṭumubil taddart. Asker wid dagi, ruḥ asker. Pas de chance! Ah, pas de chance! Pas de chance! Azul fell-ak a pas de chance. Acu k-yuɣ? Wa, lexbar k-yeɛǧeb. Wacu lexbar? Takeṛṛust-ik, takeṛṛust-ik. Acu yuɣen takeṛṛust-iw? Sliɣ bɣan ad s-fken i Muḥend ad tt-yezzenz. I Muḥend ad tt-yezzenz? Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, acekkamek. Ass-agi ad tt-sekreɣ gar-asen. Ass-agi ad inzhu ixaqen. Neɣ pas de chance. Azul fell-ak. Ɛeslama-k. Cawara? Labas. Acḥal i ixeddem lparpan-agi? Ixeddem 3500. 3500? I ma wwiɣ 5000 parpan, acḥal i tḥesbeḍ? Akken saɛa d cwiya. Acḥal n musaɛada-agi? Yak nekkes 40 duru. 5000 parpanin. Ad nekkes 60 duru. Yelha. Ad awiɣ tura xemsa parpanin d échantillon i uxxam ad t-ẓren. Ad d-uɣaleɣ, ad awiɣ 5000-nni. Ad awiɣ asimid yid-i, ad tent-awiɣ. Yerbeḥ a mmi-s n tmurt. Ad k-iserbeḥ Rebbi, k-iǧǧ Rebbi akka toujours. Ncallah ya Rebbi. Akka am taddart-nneɣ swaswa. Ncallah a mmi-s n tmurt. Yak. Uɣalen-d uqbel-ik a Taki. Akka i d-isban yelha. Iwa, yelha. D ayen lɛali nxeddem. Ad ken-iḥrez Rebbi, ncallah. Allahumma amin. Acu kan, yaxi ur k-ttxelliṣ ara tura. Ma d-uɣaleɣ ad awiɣ 5000-nni, ad k-xellṣeɣ. Yerbeḥ. Ad k-iserbeḥ Rebbi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Fi laman. Ar ticki. Ncallah, fi laman. Akka cwiya ad d-uɣaleɣ, ah? Aql-i ttrajuɣ. Yerbeḥ. Uɣalen-d uqbel-ik. Ama d kečč, ḥseb iman-ik aql-i neqqleɣ-d. Ma d taddart-nni tixraṣin kan, ad tt-aliɣ, tara taḥerriwt lɛali s yes tagini, ad tt-rreɣ d traktur. Zend mraha, ad s-nwi nekki d win isem-is akken, pas de chance. Pas de chance ar ɣur-i yeɣra. 204 i yellan deg lɛeb, 204. Lmeryuḥ! Ini-as tapurṭa ya xuya. Wellah, a sidi, yal ass xemmeɣ d lxeṭṭa ar tt-id-rreɣ, ihwa-yasen kan. Yeldi tawwurt ad k-d-nehḍer a sidi. Yeldi ad d-nekcem tura ad k-d-nehḍer, neḥwaǧ. Tkecmeḍ akka kan lqahwa? Mačči d lqahwa, wa ɣef la lafira. Ad neffeɣ ad nehḍer dagi. Ruḥ daxel i tella tili, ya weddi, nɣa-yi yiṭij, nɣa-yi yiṭij. Ldi ad d-nekcem. Ad d-teggareḍ leḥram s axxam. Ya wa, lbaɛid ccer a sidi, ldi-d kan tura, ldi. Yaxi l'affaire-agi tesɛa ciṭ lfayda deg-s. Muqel, ad truḥeḍ ar Muḥend, ad s-tiniḍ ad k-d-izzenz takeṛṛust-nni-inu, 204-nni. Ini-as azekka ad k-ixdem lekwaɣeḍ. Nekk ad ruḥeɣ ad wen-d-awiɣ idrimen-nwen. Ma terriḍ-iyi-d takeṛṛust-nni, ad k-fkeɣ 50 melyan, yerna cash. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, nekk anta d les affaires ḥemmleɣ. Lqaḍiya-k, ḥseb-itt tefra. D acu kan, lamana akk akka. 5, a sidi. Lḥaṣul, ihi. S umniw. Ihi ǧǧiɣ-ak lehna. Ruḥ ad isahel Rebbi fell-ak. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Pas de chance, ur yesɛi la chance, ay d-ixdem la chance-ik. Rǧa ad k-tebɛeɣ, ulac deg-k laman, rǧa. Rǧa. La pas de chance i ixeddmen les affaires. Ass-agi ad siwleɣ i tmexluqt-nni. Wellah ar d as-nsiwel. Azul fell-am a leɛmer-iw, a cwiṭḥ-iw. Amek tettiliḍ? Ass-agi, ad m-d-iniɣ yiwet lḥaǧa ad kem-tessefreḥ mliḥ, mliḥ, mliḥ. Ssmana-agi ad d-awiɣ yemma, ad d-aseɣ ad kem-id-xeṭbeɣ. Yak nniɣ-am-d ssawaleɣ ṣṣeḥ. D acu kan, ḥwaǧeɣ yiwet n tɣawsa. Normalement, ur tettḥeccimeḍ ara. Nniɣ-as kan ma ad d-reḍleḍ 50 milyan, simi ara ad d-jebdeɣ idrimen-iw deg lbanka, ad m-ten-id-rreɣ. Awa, kkes aɣilif. Nekkini aql-i xeddmeɣ, ur zmireɣ ara ad ǧǧeɣ ṭṭlaba ɣef uɛrur-iw. Kkes aɣilif a tamɣart, ad m-ten-id-rreɣ. Aya, ṣaḥit a leɛmer-iw, ṣaḥit. Ad kem-skurukriɣ. Pas de chance, banen-ak-d 50 milyunen. Uf. Au boulot, azekka ad ten-id-awiɣ. Démarrer. Ad k-ssiwleɣ axir. Hadi tkatreḍ lamana-inek tewjed. Hay tewjed. Hay ruḥ bye bye. Acu ixeddmeḍ dagi? Azul fell-ak. Acu i xeddmeɣ d amaṣut dagi? Ttṛajuɣ amanevriw ad d-yas ad nekker ad nexdem. D aya i yellan deg teqsiṭ. Ah, smeḥ-iyi kan, ḥrabeɣ akka. Maḥ, maḥ. Win ikecmen twalam-t, win yeffɣen twalam-t. Iruḥ ad tɛasseḍ tilkin-ik. Oui. Aql-i, aql-i. Papi, papi. Pas de chance. D acu? Rwel. Ɛeddant 4 swayeɛ-agi. Awa. Ur umineɣ lmeryuḥ-nni ay d-yerr takeṛṛust. D lmuḥal. Takeṛṛust-iw a s-iniɣ ila liqa. Truḥ-iyi gar ifassen-iw. Acku tihin takeṛṛust-iw. Awllah, d nettat waqila. Neɣ a lmeryuḥ, acku tessawaleḍ ṣṣeḥ. Pas de chance! Ya dadda Cristoma, ah? Iwqim kan, uɣal, uɣal, d nekk ara d-yasen alamma d di. D nekk ara d-yasen, ttruẓu baruk daɣen aqerruy-ik, ya sidi. Ad nehḍer qbel tura ɣef temsalt. Ɛuhdeɣ-tt s Ṛebbi, ass-agi ad tferreǧ taddart, ad as-sekneɣ. Ma yella ur d-nezhen ara, nekk mačči d Ṛuza. Menhu? D Mikael, yeldi. Xir fell-awen. Ɛeslama-inem a madame. Allah yesselmek a yelli, Allah ibarek, acu tefreɣ tagi ansa akka d-tekkiḍ? Ibarek fik. Mennaɣ-kem i gma, twalaḍ. Ah, wa madame, semḥ-iyi kan, nekk zewǧeɣ. En plus, argaz-iw, zemreɣ akk ad t-beddleɣ s leknuz n ddunit-agi merra. D wa afrux-agi kem-yuɣen akka wakka i yesɛan zzher? Awa, ur tessineḍ ara. Ma yellan dagi ssneɣ-t. S kra d-ilulen di taddart-agi ssneɣ-ten, arraw n warraw-nsen. Ihi kemm ilaq ad nsemmi l'état civil, wissen kan ma tessneḍ taṛumit. Ad steɛṛfeɣ s yes-k, efk-iyi-d tasarut. Ad testeɛṛfeḍ, ih. Ih, tasarut ɛni weḥd-s kan? D acu daɣen? Ih, xi nehḍer uqbel tasarut, d acu ara yili? D acu ara yili? Nenna-d ad ilin, yaxi nehḍer ɣef 50 melyunen, yaxi nenna-ak-d yal aḍad s umelyun. Meɛna-s ad d-tefkeḍ 50 melyun ara yili. Ya wlidi, wah, d lǧar-iw i yesɛan lǧanaza meskin, Yenna-k rḍel-iyi-ten-id, ɛedda fkiɣ-as-ten. I tura nekk 2 jours, 3 jours ad k-ten-id-rreɣ. 2 jours? 2 jours. À compter n wass-a? À compter ass-a ala, azekka ala, srid-azekka ad ten-tawiḍ. Tsemma srid-azekka. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Atan ẓriɣ anda tzedɣeḍ. Efk-iyi-d tasarut. Atan wudem n lmerḥum-agi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ṣaḥit lḥemmu. Aya, ṣaḥit a xuya. Taṛumit ur ɣriɣ ara a yelli. Ma yella d ddunit, tefka-yi tiyita, tessaweḍ-iyi lḥedd-is. Ihi a madame, semmeḥ-iyi kan, ur zewǧeɣ ara. Ulac aɣilif, ttxil-m, nekk akka txeddment deg wul-iw, ata wellah ar bɣiɣ anwa k-yesɛan zzher. Qɛed ad tnadiḍ akk ad teẓreḍ aniwa. Isem-is Pas de chance. Pas de chance? Ayɣer akka i txelɛeḍ? Ɛni tessneḍ-t? Ma ssneɣ-t! Ixdem ttir di taddart-agi a yelli. Nniɣ a yemma ɛzizen, yegla yes-m ula d kemm. Yuker merra medden. Atah tmeṭṭut-iw ad d-tarew, atah tmeṭṭut-iw tehlek, attah, attah. En plus yezweǧ. Qrib ad yesɛu aḍeggal. Amek ara xedmeɣ i ṛṛay-iw a madame, u yernu ḥemmleɣ-t, ḥemmleɣ-t. Ulac aɣilif a yelli. Ṣṣeḥ kemmini. Nekkini ẓriɣ ad nebbcent deg wul-iw. Kemmel akken. Wagi d axxam xalti, sfeɛd kan ɣur-s. Allah ibarek, ihi llant tifrat. Ulac aɣilif yakk, ad nḥu nruḥ ar xalti-m, ad s-d-taf abrid akken ilaq lḥal. Ar ɣur-s i d-usiɣ. Awal leɛnaya-m, ttxil-m, ur s-qqar ara i xalti. Ma ulac ad s-tini yemma. Ad tt-id-rnu, rnu s tuffra. Xedmeɣ i ṛṛay-iw a Ṛebbi, a Pas de chance txedɛeḍ-iyi, a Pas de chance. Ayɣer, ayɣer? Akka i tt-id-yettaf lmumen. Nɣant-iyi superfuḥ-agi, ẓriɣ. Ruḥ akin ad s-neqqim ceɛbi. Arwaḥ ar dagi, arwaḥ. Wissen d acu i d-texdem temɣart. Ah, d lmerqa lbaṭaṭa. Tixer, nufa-tt akken nerna aqemmuc. Ah, bismillah. Ɣas txuṣ lemleḥ, sɛiɣ. Swaswa, icedha latay deg taddart. Ula d way. Bac ncedha ǧmaɛ-nni waqil. A Pitu, ad terr Pas de chance deg wayla n Binyu, responsable n Binyu, atan tinna i yeṭṭes. Ur aɣ-tur. Aɣṣeb ruḥ, terdil, aɣṣeb. Voilà. Ass-agi suɛla tayi. D amerɣan neɣ d aẓidan? Agad Rebbi yeḥma lḥal. Rju ad nbeddel amkan ara ɛerɛaren-ihin, rju. Dihin i tella tili. Tili, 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 talqimt awer tili. Ad tekkes-as a Pas de chance, tekkes-as. Akka tura, ma tebɣa ad d-tas lmut, ad d-tas. Neɣ a yemma taḥnint. Ya Rebbi, yewweḍ-d wass. Kfiḍ-aɣ ass-agi. Awi-d ad t-neqqen, awi. Taddart, axxam, axxam. Axxam, ay afwaya, neɣ. Aql-it, aql-it. Terwaḍ-aɣ lemṛaṛ. Akken akka yebda yixxam-iw. Tixer kan, tixer, icebbeḍ-aɣ. Ur neggan uḍan. Ṭul nettɛassa fell-as. Ass-agi ad k-ččen wuccanen. Icebbeḍ-aɣ. Ur neggan ara. Ṭul teggiḍ nettɛassa fell-ak. Akser, qqen-as iḍarren-is. Jbed-as iḍarren-is. Iḍ-a gad nzan ɣur-k bla jdid. Ad k-ččen wuccanen. Qqen-as, qqen-as. Qqen-as iḍarren-is. Qqen-it, qqen-it. Qqen-as iḍarren-is. Tagi d tameqqranit tagi. Ass-agi ad k-ččen wuccanen. Rnu-yas. Tekker deg taddart. Ɛemmi Yeḥya, tekker deg taddart s ijenwiyen. Tazlu, tazlu, tazlu. Ini-yas. Azul fell-ak a pas de chance. Pitu. Iyya ad necrek nekk yid-k. Bien sûr, ad necrek. Zwir-it tura deg tsarut-nni, dagi ad necrek. Ad k-d-fkeɣ tasarut ay d-tesraḥeḍ. Bien sûr, ad k-d-serrḥeɣ ay aẓidan n taddart, ur zmireɣ akk ad k-ǧǧeɣ dagi akk. Ruḥ ad tagi lǧib-ik. Akka k-ttḥibbiɣ, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Yettraḥ-d rrbeḥ s axxam-iw, a pas de chance. Ẓriɣ kečč ma tettkellixeḍ irgazen, dadda-k yettkellix tuddar. Qqim tura dagi ad k-ččen wuccanen a ccmata. A Pitu! A Pitu! A Pitu! Pitu! Yemma, yemma, ass-agi ad kkseɣ ssafri, xeṣṣa. Pitu ad iseddu cinquième deg la piste. Ihiw! Ay at taddart! Mačči d kunwi i d-iyi-yifen. D imawlan-nwen i yifen imawlan-iw. Tufam-tt-id teɛmer, nekk ufiɣ-tt-id d lxali. Eh oui. Aɛebbuḍ yerwan leɛmer imuqel deg win yelluẓen. Ay iḥeqqaren, tekkatem aɣyul tettdarim tabarda. Ukleɣ-awen Rebbi. Ɛeslama. Tesliḍ ayen akka sliɣ? D acu daɣen? Ur teẓriḍ ara? Pas de chance, ata akka urzen-t di lexla. Acu yexdem daɣen? Pas de chance, pas de chance. Urzen-t ma la t-id-tsellkeḍ a mademoiselle. Pas de chance. Ihi wehha ɣzan-as. Ad isellek akk ayen yexdem. Rju ad ruḥeɣ. Neɣ a yemma, neɣ fudeɣ aman. Neɣ a yemma aḍar-iw. Acu ṣṣut-agi ur sliɣ akka? Awa, waqila ruḥeɣ deg-sent. Oh, sɛed acu yellan. Ay, ma ḍari. Aql-iyi ɣur-wen ay at taddart.